Kigin ni, May 24. Tuni sim ding Hebrew a lian 11, neu 1 pan 8. Upna nei i cih ciangin i muh theih nai loh i lamette ngah takpi ding ci-in muanna lungsim neihna ahi hi. Upna tawh zuan. West Antarctica a vot mahmahna, tuipi pan pi 50 bang a sanna tuikhal mual kilah kha guk gual Emperor Penguin 700 bang kikaikhawm uh hi. A tawpna penguin khat pen awn sukin upna tawh zuan suk a, tuipi vot sungah tui lut vingveng hi. A sawt loin penguin dangte zong zuan suk ziahziah uh hi. Penguin note pen a tamzaw tua bangin a sangpipi panin zuan khol lo uh hi. Hih banga a lauhuai sihtheihna pan a zuankhiatna camera panin a kimuh cilna ahi hi. Pawlkhat in hotkhiat ngah nading Jesu a umte pen hih penguinte bangin a hai zuan a ci nuam om ding hi. Ahi zongin Jesu i upna pen tua bang hi lo hi. Hebrew in upna nei i cih ciangin i muh theih nai loh i lamette ngah takpi ding ci-in muanna lungsim neihna ahi hi na ci hi. Enok upna in Pasian lungkimsak hi. Upna lo tawh kuamah in Pasian lungkimsak zo lo hi. Leitung in tuicin cih a theih ma-in Noah in Pasian a up manin launa siangtho tawh a innkuante a hotkhiat nangin tembaw na lam hi. Upna tawh Abraham in a pai nading a theih lohpi mah Pasian sawlna na zui ngam hi. Jesu sungah muanna i neih theihna pen upna hang ahi hi. Ama nung i zuih laitak mahin i upna hong sittel toto hi a, hih upna pupite Pasian tonpihna i phawk ding ahi hi. Bang hang koi cih ding cih i theih loh hangin Pasian muangin i kalsuan ding ahi hi. Na upna tawh Pasian kepna bang hunin na ngah kha hiam? Amah na muan manin Pasian in na nuntakna hong bangci lamlah hiam? Jesu aw, na cihtak manin lungdam ing. Amen.